мӕ рахиз чи дӕ? Ой, дӕ бон хорз. Бацу нӕм хӕстӕгдӕр. Сывӕллӕттӕ, ай цымӕ чи у? Чи нӕм ӕрбацыд урокмӕ? Вова, чи уай? Фӕззӕг у, нӕ? Так. Ӕмӕ? Мӕн дӕр уӕ бакусын кӕны, ӕмӕ мӕ ма бауадзут. Уадзӕм? О, цӕмӕй уӕ урок цымыдис рауайа, уым ӕз лӕвӕрттӕ ӕрбахастон. Уадзӕм ӕй нӕ уроктӕ, нӕ урокмӕ? Мӕнӕ нын цыдӕр диссаджы лӕвӕрттӕ дӕр ӕрбахаста. Табуафси, сбад нӕм уӕдӕ, кӕд ӕй уадзӕм, уӕд нӕ? Цымӕ нын цыдӕр бахаста? Йӕ лӕвӕрттӕ нын аргъ скӕнӕм, нӕ? О, ис ын дзы базон-базонтӕ. Цы сты базонтӕ? Яна, цы сты уыдон? Так, нӕхи сцӕттӕ кодтам уӕдӕ. Приготовились, да, работать? Хъусӕм фыццаг базон-базон. Артмӕ судзы, фӕстагӕй мары, агӕй ивазы, уӕддӕр уромы. Огонь сжигает, дым окутывает, котел тянет, а все равно терпит. Цы у уый ахъуыды ма кӕнут. Так, Данил, цы у уый? Раст зӕгъыс. Мӕ уырыссагау куыд рахызт? Цепь, нӕ? Надочажная цепь. Разы стут иууылдӕр? Разы стут, нӕ? Уӕдӕ уал ацы хай фӕйнӕгыл ӕрцауындзӕм, нӕ? Хъусӕм дыккаг базон-базонмӕ. Нӕ чысыл арвӕй мит уары. Из нашего маленького неба ахъуыды дзӕбӕх. Так, ноджы ма чи? Тимур уый цы у? Из нашего маленького неба снег падает. Цы у уый? Ноджы ма чи зоны? Как ты думаешь, что это? Есть порядок? Так, ноджы ма иу базон-базон. Цӕстджын у ӕмӕ цӕрӕгой нӕу. С глазами, но не живой. Ноджы ма чи? Борик цы у уый? С глазами, да не живой. Цы у уый? Цӕстджын у ӕмӕ цӕрӕгой нӕу. Русик цы у? Дом. Дом. Мӕ цӕстджын куыд? Кӕм сты йӕ цӕстӕ хӕдзары? Это что глаза? Что имеется в виду? Окна, молодец. Уыдон рудзгуытӕ сты, нӕ? Уӕдӕ иннӕ хай дӕр ма ӕрцауындзӕм фӕйнӕгыл. Ема ракӕсут фӕйнӕгмӕ, Ӕрбакӕсут-ма. Цы нӕм рауадис? Уӕ къухтӕ, уӕ къухтӕ Тимур, цы нӕм рауадис? Баш, мӕсыг, нӕ? Хорз. Ема кӕсут. Базыдтам ӕртӕ базон базоны, нӕ? Отгадали три загадки. И у нас получилась картина, нӕ? Вот подумайте, ахъуыды ма кӕнут. Абон урочы цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм? Нӕ урочы темӕ цавӕр уыдзӕн? Тимур, ды нын ӕй зӕгъ. Молодец. А перевод нам Даниил скажет. Рагон ирон хӕдзар куыд тӕлмац кӕнӕм? Старинный Остинский дом. Молодец. Хорз. Уӕдӕ абон ныхас кӕндзыстӕм рагон ирон хӕдзары тыххӕй. Ма ма кӕсут, мӕнӕ хай хӕдзар у. Загъта Тимур, ай у мӕсыг, хӕдзар нӕу, нӕ? Мӕ мӕсыджы тыххӕй та цы зонӕм? Хама, цӕй, цы зонӕм мӕсыджы тыххӕй? Цавӕр мӕсыгтӕ уыдысты, какие башни были, цы зонӕм? Сторожевые и вот где жили. Ныртӕккӕ нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм мигӕнӕнтӕ, вспомним и посуду, ӕмӕ хӕдзары дзаумӕттӕ дӕр, еще предметы. Кусдзыстӕм дзырдбыдимӕ. Семикритика. Ӕртӕккӕ бакусдзыстӕм дзырдбыдимӕ. Работа с кроссвордом. Приготовили все. Мацы бакӕнут, ничего не открывайте. Приготовились все слова. Сейчас мы должны разгадать. Э, э, эстинская. Э, лет, джин. Рӕвдздӕр А вы пока думайте над вторым словом. Дыккаг дзырд сосуд для воды. Раст, донгарз. Давай мӕ ныффыс фӕйнӕгыл. Донгарз. Борик, рӕсугъд сбад. Мынӕг слӕуу, рӕсугъд. Данил, рӕсугъд слӕуу. Иди сюда. Вот ты, ты, ты ближе ко мне, Данил, в середине. В середине. Так, слӕудыстӕм рӕсугъд. Опустили руки. Хорз. Кӕнӕм заряд. Райдыдта. Сӕ слова. Ваша задача из слов составить предложение. Ты будешь писать? Нет. Команда. Можно О чем вот мы говорили на уроке. Ӕртӕккӕ иугай рауайдзыстут фӕйнӕгмӕ, фӕлӕ увидите в доске. Ӕмӕ равзардзыстут уыцы нывтӕй цӕуыл дзырдтам, уыдон, нӕ? Аделина, рауай ма фӕйнӕгмӕ. Равзар ма ацы нывтӕй иу, о чем мы говорили, выбери. Так, уый цы у? Боган. Так, уый цы у? Уазӕгӕн афон ӕрцыдис нӕ хӕдзармӕ нын цӕуы нӕ уазӕг. Мӕ цӕмӕй афтид къухӕй ма цӕуа, уый тыххӕй мах сымбырд кодтам цы, что мы собрали? Цӕуыл ныхас кодтам, уыдон нӕ, вот о чем мы говорили. Хорз, адон мах ӕртыккаг А кълас лӕвар кӕнынц дӕуӕн, нӕ уазӕг, нӕ рӕсугъд уазӕг. Адон дӕуӕн. Хорз. Йе